Spjall 3, Friðrik Diego er að skrifa. Spjall 5, Markus Jónasson er að skrifa. Spjall 7, Fói er að skrifa. Spjall 8, Björgvin er að skrifa. Spjall 11, Arnór. Spjall 13, Rúnar Árna. Spjall 15, Alex Dúa og spjall 17, Egill. Og á spjalli 3 er það Þorgeir á móti Davíði. Spjalli 5 er það Sigurgeir og Sigurður Fannar. Spjalli 7 er það Matti og Guðlaugur. Spjall 8 er það Kristján og Jesper. Og spjall 11 er það Viðar og Sebastian. Spjall 13 er það Kalli og Sigurjón. Spjall 15 er það Pétur Úrik og Kristinn. Og spjall 17 er það Aðalsteinn og Geisli. Hvað settum? Sem að tapa liðinu, skrifa sig að næsta leik í sínu flokki. Og það er coin toss, tilnefndur áttur. Best af hvað? Best af 9. Best af 9. Alla leið undanúrslit, það var besta 11 og besta 13 úrslitum. Nei, það er ekki. Þess að þeir. Byrjar að bóla. Ég er þetta aftur. Ekki, ekki sammála því að? Í staði. Gísli Björn.
Sjá.
62.
Ég er.
byrja ég. Ég var svo hissa þegar ég vaknaði. Það var lítið bólginn. Það var nákvæmlega. Veitu, hvað er Petra? Já, það var einhver sem kastaði í gær og hún fór skoppaði og svo fast í og ég náði ég löppin í burtu.
Ég sá ekki inn í neinu. Nei, nei, ekki
54 Og svo hvað, já, 50 skori gerður þetta? Já. Það var alltaf svo. Já.
á eftir. Má sjá aðeins. Það er eftir. Ég er alltaf að...
listann. Er það ekki? Það var kaffe eða hvað? Var kaffe eða hvað? Nei, bara saman. Þetta bara á síðan.
skrifa. Ég hélt ég myndi annars.
bara til hamingju að vera Íslandsmeistari í ár og svo gerði mótherri næst. Finnst að 100 á því sama regn og tapaði. Nei, þá var Laugavegurinn, þá var að keppa þessi Garðar. Þá var ekki sett. Þetta er mikið bra.
Hvað veistu? Þú veist hvað? Hvað veistu? Hei, það var leiðin okkar.
6 eftir.
79. Átján bara. Hvað er þetta?
Thank